Башкортостан телерадиокомпанияһы тәкъдим итә. Дәвамлы нәфис фильм Ай кызы. Төп рольләрдә Эльмира Юлдашева, Азат Йыһаншин, Илһам Рәхимов, Рива Исхакова, Заһир Вәлитов, Эльвира Юнысова, Гаяз Алтыншин, Сара Буранбаева, Илфат Йомаголов, Гүзәл Маликова һәм башкалар. Сериалның авторы Флорид Бүләков. Куюсы режиссеры Әнвәр Нурмөхәммәтов, куюсы оператордар Рамил Хайруллин, Урал Гатауллин, куюсы рәссам Павел Панов, композиторы Ришат Сәгыйтов. Тавыш режиссеры Нил Дистанов, режиссеры Радик Фәтхиев. Ай кызы. От имени ЦК КПСС, Президиума Верховного Совета СССР, Совета Министров СССР и лично генерального секретаря Центрального комитета нашей партии, Этем белһен. товарища Леонида Ильича Алтыным, Брежнева, рәтем. Төбе тишелдемени? Коя ла коя, коя ла коя. Үҙәккә үтте был. Батҡаҡ. Күңелгә япон инеп ултырҙы. Ниндәй япон тағы? Японский япон. Бына ошонда ҡытыҡлап тик тора, хат үгеҙ булып үкер. Ләғәнәт һуҡтымы ни? Ҡуй инде. Күңелде болот ҡотоп тора шул. Ниҙер булыр кеүек. Ҡарҡылдама. Мә. Һөт йылыттым. Ятыр алдынан эсер. Был ямғырҙа ҡатырағы арыу булыр ине. Эсергә кешеһе бармы? Бына шул шул. Исмаһам ултырып эсерҙәй кешеһе лә юҡ бит. Ишетмәне бит. Күпме ялбарҙым Хоҙайҙан берәй малай бир тип. Һис тә булмаһа берәй кейәү. Ултырыр инем ошо көндө рәхәтләнеп, ләсти һатып, крәндилләп, араҡы эсеп. Тапманың бит. Ҡыҫыр ҡатының булғансы, түлле тауығың булһын тип, күрше кисә дөрөҫ әйтте ул. Тапманы. Ғәҙилә мәрхүмәне ҡайҙа ҡуяһың? Онот. Онот. Ну, күпме әйтәм һиңә, Фатима. Былай да кәйеф юҡ. Ярай, ярай. Үҙе башланы ла. Ошо йорт шикелле. Туҡта. Әллә беҙгә туҡтанылармы? Һиңә килгәндәр тиәнә көт. Күршегә, Рәхмәтуллаға алар күп булһа. Байрам уларҙа инде ул. Күрше уңды. Аллаһы Тәғәлә иҫәнлек кенә бирһен. Нишләптер тиҙ боролдолар. Ни улай булды һуң әле ул? Берәйһен ҡалдырып киттеләр микән? Нимәгә кәрәк ул? Бар ана һөтөңдө эс. Һөт. Юҡ, был тиктәҫкә түгел. Бесәйеңде онотма. Алып сыҡ. Бесәй ҡайға уға. Эй, Хоҙайым. Бәләңдән һаҡла. Нәмә ул? Һиңә әйтәм. Хоҙай беҙҙе ишетте ахыры. Нимә? Бир әле бында. Кеше бит ул. Кеше? Кеше. Кеше. Бына ғайыш. Ниндәйҙер ҡағыҙы бар. Айһылыу. 12 март. Айһылыу исемелер? Ҡыҙ. Әпәт ҡыҙ. Мин малай һорап баш ватам, ә ул ҡыҙ бирә. Тимәк, бала 12 март көнө тыуған булып сыға. Эйе. Ҡайҙан килеп сыҡты әле ул? Күтәрмәлә ята ине. Әлдә сыҡҡанмын. Күтәрмәлә тинеңме? Ә кем ташлап китте икән? Баш етмәҫлек хәлдәр. Ташлап китәләр. Тимәк, тегеләр күршеләргә түгел, ә беҙгә килгәндәр. Ташлап ҡалдырғандар тиңе. Ә ниңә ғәжәпләнәһең? Хәҙер ундайҙар аҙым һайын. Гәзит уҡымайһың. Эй, Хоҙайым. Теремек кенәлер әле үҙе, ҡара әле. Алыулаға, алыулаға. Эй. Нишләтәбеҙ инде хәҙер, ә? Силсәүиткә алып барайыҡ. Тапшырғандар. Балалар йортонамы шунда, ҡайҙа? Юҡ, инде Тәңре биргәнде хөкүмәт ҡулына биреп булмаҫ. Йән биргәнгә йүн биргән тиҙәр. Үҫтерәбеҙ. Алла ярҙамы менән. Ә кешеләргә нимә тип әйтербеҙ икән? Кешеләрҙең инде эше бар ти. Ахмаҡ. Бик тә булмаһа, һин тапты тиербеҙ. Китер икәүе. Ниңә? Теге ҡыҙыл китапҡа эләгер. Ҡысҡырма. Юҡ инде. Сабыйҙы хөкүмәт ҡулына тапшырыуҙан да ҡурҡынысыраҡ гонаһ бар микән был донъяла? Сепрәк сапраҡтарын сығар. Йүргәк тегәбеҙ балаға. Памперс. Нимә? Йүргәк памперс тип атара. Американса. Гәзит уҡымайһың. Ә, ҡара әле. Ә, баланы нисек имеҙәбеҙ һуң? Уныһын ғына беләбеҙ. Уяна, тиҙ бул. Имеҙеп күрһәт. Үлекөстө. Үҙем алам, Ана имә. Бәләкәсемде. Күрәһең аны. Эйе. Эйе. Быҙау имеҙлегенән имә. Эйе. Был шешәләрҙән белһәң, беҙҙең күпме быҙауҙарҙы фирмала имеҙеп үҫтергәнде. Үҫтергәнде, үҫтергәнде. Ул бит быҙау түгел. Эйе, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ҡара әле. Ҡара әле, Бында бында бит ни? төйөнсөк тә бар. Мәле. Ҡара әле, нимә ул? Әстәғфирулла. Йөҙөк. Алҡа. Ҡашлы. Аңар алҡа. Икенсеһе юҡ. Ҡара әле. Улар бит затлы әйберҙәр. Брошка. Муйынсаҡ. Ҡара әле, ҡара, ҡара, ҡара. Уларҙың бит таштары бөтәһе лә бер иштән. Әй, уларҙы тапса, ну, тиерһең бит, әй, ҡара, ҡара, ҡара. Һәр береһе айҙың бер ярсығы кеүек. Уны ҡара инде, ҡара. Ҡарап торам бит. Шт! Ҡара инде. Ҡара баланы, бында бер яҙыу бар. Зинһар, был нәмәләрҙе һатығыҙ, был бик ҡыйбатлы әйберҙәр. Тормош башлағанда ярҙамы тейер. Зинһар, Алла хаҡы өсөн ғәфү итегеҙ. Был йәнлегә түгел. Нишләп? Ҡасан да булһа, был әйберҙәрҙе юллап киләсәктәр. Эй, Хоҙайым, үҙең һаҡлай күр. Хоҙай, Хоҙайым, ғәфү ит мине. Үтенеп һорайым, исмаһам, уны бәхетле ит. Һин нимә? Һин нимә ебеп төштөң бында? Киттек тиҙерәк, киттек. Ғаяз! Әллә инде был ай таштары беҙгә бәхет килтерер микән? Ҡайҙа бараһың? Мин бөгөн алып ҡайтһам. Кемде? Ҡаҙ! Нимә? Ҡаҙ тием, ҡолағың ишетмәйме әллә? Тороп тор, тороп тор. Ҡаҙ! Тотаһығыҙмы? Ҡаҙ! Ҡаҙ! Ниндәй алынған ҡарҙаш? Ниндәй ҡыҙ? Ҡайҙан миңә ҡыҙ эләкте? Фатиманы таптым әле. Ай бүләк итте. Ай. Өйөмә ай ҡыҙы күсеп килде. Егетегеҙгә кәләш булыр. Бынау балыҡсынан килеп бәрер хәҙер. Төҙөкмәһә кәләш. Теге, мин әйтәм, әллә ҡыҙыңдың ҡолағын тешләтәбеҙме, әллә берең ҡайҙан йыуып та алыр инек. Алай. Һин башта үҫтер. Үҫкәс ҡарарбыҙ. Һаумы, айым? Һаумы, өләсәй? Һаумы, олатай? Мин һинең барыбер ҡасандыр булһа ла ҡолағыңды тешләйәсәкмен, белдеңме? Ахмаҡ!